Buenas tardes y bienvenidos a un vídeo en el que quiero interpretar para ustedes un arreglo que he hecho para guitarra y voz sobre una nana, una canción de cuna japonesa preciosa que cuenta muchísimos detalles sobre la historia y el momento que les tocó vivir a aquellos que escribieron esta música. Nos remontamos al periodo Heian en Japón, que abarca desde el año 794 hasta 1185. En el distrito Kuma, la prefectura de Kumamoto, en la isla Kyushu, al suroeste de esta isla, encontramos un pueblecito llamado Itsuki. Y esta canción de cuna se conoce como la nana de Itsuki o Itsuki no Komoriuta. Después de perder la guerra Genji y Heike, la gente de Heike se fue a vivir a Gokanosho, un pueblo muy cerquita de Itsuki, ya que lo habían perdido todo tras la guerra. Así que se fueron allí a intentar comenzar de nuevo y a establecer un nuevo hogar. Por aquella época tenían un sistema feudal, es decir, los feudos eran una especie de terrenos con tierra fértil donde ponían al mando a hombres poderosos y adinerados que explotaban a la clase obrera, a la clase trabajadora y pobre, que se dedicaban a arar, segar, sembrar y sacarle beneficio a esa tierra de los feudos de las que nunca llegaban a ser propietarios y siempre vivían explotados y sirviendo a esa persona dueña de esos terrenos. Pues bien, como la guerra había sido entre Genji y Heike había perdido y Genji había ganado, el shogunato de Kamakura, que era como se conocía al gobierno militar feudal, envió a familias de samuráis Genji, los que ganaron la guerra, allí a donde se habían establecido los Heike, los que habían perdido, para vigilarlos, tenerlos controlados y que no se les volvieran a sublevar. De esta manera acentuaron más la diferencia entre las familias pobres Heike y las familias ricas Genji. Esta canción de cuna, esta nana, fue creada por enfermeras, por niñeras de familias pobres Heike que al no tener nada siquiera que ponerse de ropa o comida para comer, tenían que vivir como esclavas toda su vida cuidando los hijos de las familias ricas. De ahí que la letra cuente que se quiere ir antes a casa tras trabajar todo el día o que vea la ropa bonita que usan las familias ricas, los buenos materiales de los cinturones o el kimono que es tan bonito y que ella no puede tener. Cuentan que hay una letra antigua en dialecto Itsuki y dice así: odio cuidar al niño que llora, me odian por hacer llorar al niño. Esta letra también muestra el desprecio con el que tratarían a las niñeras al tratarlas como de clase baja y sentirse superiores a ellas por haber ganado la guerra. Instrumentos japoneses de cuerda pulsada como el shamisen o el koto son los que me han inspirado para hacer este arreglo para guitarra y he tratado de imitar esa sonoridad con un ataque agresivo, ya que a veces usan incluso una especie de púa, con una técnica que es diferente a la habitual de la guitarra clásica. No es lo mismo tocarlo en la boca y con índice y medio que en el puente y con pulgar imitando esa púa. Este vídeo está patrocinado por ACCO, que es una marca que hace teclados mecánicos y me ha mandado esta maravilla de teclado con unas teclas además especiales con un diseño de Japón. Es precioso, es además multimodo, que significa que lo puedes conectar a tu ordenador por cable USB, pero también por Bluetooth y soporta Windows y Mac. Y es que es tan importante la música que escuchamos como también la música que nos acompaña durante nuestras jornadas de trabajo. Es súper gustoso al tacto, pero también el sonido es genial. Muchísimas gracias, ACCO, por contar conmigo con esta maravilla de teclado. Puedes aprender a tocar este arreglo y muchísimos más con partituras y tablaturas en paolahermosin.com. Espero que te guste este vídeo y mi interpretación de esta triste pero preciosa canción de cuna japonesa. Y si es así, puedes suscribirte, dar me gusta, coméntame qué te ha parecido. Puedes escuchar mucha otra música japonesa en mi canal para guitarra, en mi playlist Japón. Te la dejo en la descripción de este vídeo y comparte el link de YouTube con tus amigos si te ha gustado. Muchísimas gracias por verlo. Arigato gozaimasu.